merubah nasib dirinya dan ibunya agar dapat memiliki kehidupan yang lebih baik. Bagaimana kisahnya? Selamat menyaksikan! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum pambuka kato. Bismillahirrahmanirrahim pambuka kaji. Mulonyo kami ka marambah, baringin jatuah tatimpo, anyuik kasiak ambun badarai, daun banto kami ampaikan. Mulonyo kami ka manyambah, lah bulek kato di nan tuo, bukannyo kami cadiak pandai, kato pusako nan kami sampaikan. Manolah sagalo niniak mamak, nan gadang basa batuah, cadiak pandai dalam nagari, suruah bendang dalam kampuang. Balam lalu barabah mandi, jatuah malayok masuak samak. Sambah lalu salam kumbali, adaik dipacik niniak mamak. Ado kapado randai kami, randai banamo Minang Sakato SMA 1 Sitiwang, yang bajudua Malin Kundang Anak Durhako. Anak urang Talang Pitagak, pandai basanggua lipek tigo. Tarayuak pinggang nan rampiang, rambuik tagerai pulang mandi. Tukang gore baok lah tagak, baok baputa bakuliliang. Pacik jabatan masiang-masiang, tangan dikirai tanyo lai. Onde. Malin, jago lai nak, hari alah siang juo ko ha. Ado apo, Mandeh? Pagi-pagi, Malin masih ngantuak, Mandeh. Kito ka pai ka hutan, Malin. Hah, mangapo kito ka hutan, Mandeh? Nio mandi. Hah, masa mandi di hutan, Mandeh? Yo indak lah, Nak. Kito ka hutan ka pai mancari kayu baka, Malin. Yo, Mandeh. Yo lah, Nak, molah kito pai lai. Agak capeklah saketek Malin mancari kayu baka tu, hari alah siang juo ko ha. Iyo, Mandeh. Malin sadang mangumpuan kayu baka, Mandeh. Cubo caliak punyo Mandeh ko ha, alah banyak kan? Iyo, Mandeh. Mandeh, Malin ka batanyo. Lai buliah Malin batanyo, Mandeh? Lai, Malin. Apo tu, Nak? Sabalunnyo, Malin minta maaf, Mandeh. Ayah Malin ka mano, Mandeh? Ayah waang pai marantau, Malin, tapi sampai kini alun juo pulang-pulang lai, Nak. Waang saba yo, Malin, ayah waang pasti pulang, Nak. Onde. Manga Malin bamanuang di siko, Nak, daripado manuang ko, Mandeh baoan makanan yo. Malin pasti lah lapa baliak mancari kayu baka tadi, kan? Ndak usah, Mandeh. Malin masih alun lapa lai, Mandeh. Indak buliah model tu doh, Nak. Beko waang sakik. Bukannyo model tu, Mandeh, tapi Malin masih takana jo ayah. Oh, iyolah. Kalau baitu, pai ka pasa Mandeh Jaludi. Malin yo ikuik? Iyo, Mandeh. Malin ikuik. Molah kito pai lai, Nak. Mandeh, Malin barencana ingin marubah nasib kaluarga kito. Mukasuik waang apo tu, Yuang? Malin ingin pai marantau ka rantau urang. Bahagia tu ndak diukua dari harato doh, Nak, tapi hati ko lai sanang, alah tu mah, Nak. Apo? Lai rasah mandanga etek Malin, mangko lah gaek kami batinggaan. Bukannyo model tu etek, Mandeh, tapi tolong, izinkanlah Malin untuak pai marantau. Ijan lai Malin, Mandeh takuik, beko waang model ayah waang pulo, Nak. Malin, dangan etek nak, kami baduo lah gaek. Iyo lah yakin Malin pai marantau maninggakan kami baduo di siko nak? Etek, Mandeh, Malin bajanji, Malin akan malupoan etek jo Mandeh. Akan Mandeh izinkan, tapi Malin ingek juo etek jo Mandeh di kampuang yo nak. Kok lah uni lah nan mangizinan, nan ambo indak lo bisa manga-manga lai doh. Pesan etek Malin, kok lah sampai Malin di rantau urang, ijan lupoan kami di siko. Kok lah sampai Malin pai manjanguak kami baduo, ijan jadi kacang lupo jo kuliknyo dah nak. Anak kanduang tungga baleh, jarek samato badan Mandeh nak. Malin Mandeh bari izin, tapi nyampang kok lai barasaki di rantau urang, Malin silau juo Mandeh di kampuang yo nak. Lah tibo waang, Yuang? Iyo, lah tibo, Kapten. Ha, pailah barangkek kito lai. Iyo, Kapten. Malin lah ndak saba ka pai lai, Kapten. Yo, pailah, naiak waang. Tolong pasangan layar ciek, Yuang. Siap, Kapten. Eh, Kapten, baa caro mambelokkan kapal ko, Kapten? Bialah awak yang mambelokkan kapal. Awas, Kapten, ado batu, Kapten. Weh, yo, yo, maliek ko, Bak, maliek ko, Bak. Deh, di ma ko? Weh, mundur deh. Sia namo, Yuang? Namo awak Malin, Pak. Maliang? Malin, Pak. Oh, Malin tu. Yo rancak tu namo yang samo tu lah. Dari ma asal ko, Yuang? Asal awak dari Aia Manih, Pak. Dari Aia Manih. Kok bisa sampai ka siko, Yuang? Sabalunnyo kapal kami tadampar, Pak. Oh, tadampar. Anda ini kita pulang dulu. Tapi sabalun pulang, Yuang, ang tolong anan sabuah dusun baliak. Jadi, Pak. Ko rusuak yang Apak mintak, Pak. Onde, yo, Pak, dek ang, yo. Ah, kini kito pulang lai deh. Ah, nan kini tunggu ang di lua santa lu, Yuang. Apak panggian putri apak tu deh. Putri! Oh, Putri! Iyo, ado apo, Ayah? Eh, sia ko, Ayah? Iko tadi Ayah basuo laki-laki tadampar di tapi pantai tadi, Putri. Perkenalkan, nama ambo Malin. Ih, jijik sakali aku kenalan samo kamu. Dak buliah model tu doh, Putri. Kito sabagai makhluk Tuhan ko dak buliah manghina doh. Baiklah, kalau bukan karena ayah aku, mana mau aku kenalan sama kamu. You can call me Fatimah. Gak usah lama-lama. Baiklah, Uda, tolong panggilkan tabib sekarang di belakang. Baiklah, karena ini perintahmu, akan saya panggilkan. Tabib dipanggil oleh Putri. Baiklah, saya akan ke sana. Ada apa, Tuan Putri? Aduh, Tabib, kepala Putri sakit sekali. Baiklah, saya akan membuat ramuan untuk menyembuhkan kepala Putri. Lalu, bagaimana cara meminumnya, Tabib? Cukup tiga kali sehari. Baiklah, Tabib. nan ayah nak, yaitunyo Malin. Baiklah, Ayah. Kalau memang itu kehendak Ayah, Putri mau dinikahi oleh Uda Malin. La ilaha illallah. Ayah! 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 Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayah indak ado lai, Tuan Putri. Nggak mungkin, Tabib. Uda Malin, Putri ingin berlayar. Bukannya Putri sudah hamil tua? Lalu, kalau hamil tua tidak boleh berlayar? Baiklah, besok kita akan pergi berlayar. Janji ya, Uda. Baik, Putri. Aduh, makin lama makin berat sekali perut ini. Uda, bangun! Sudah pagi, Uda. Uda kan berjanji ingin membawa Putri berlayar. Baiklah, Putri. Kalau buliah tahu, sia namo anak Mandeh? Malin, Tuan. Oh, baiklah, bia awak panggia Malin dulu, Etek. Tuan, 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 ado yang maimbau namo Tuan. Hah, sia nan cari, sia batanyo namo ambo? Itu urang, Tuan. Malin! Malin! Iko mandeh waang ko mah, Nak. Mandeh nan malahia nan manggadangkan waang, Nak. Nan satiok pagi mancari kayu baka di hutan, Malin. Ih, siapa wanita tua ini, Uda? Eh, tah, saya tidak kenal. Heh, wanita tua kumuh dan miskin. Kalau kamu ingin hartaku, ambil saja tanpa harus mengaku-ngaku menjadi ibu suamiku. Lagian, anak di dalam perutku juga tidak sudi punya nenek kumuh seperti kamu. Ayo, Uda, aku muak lama-lama di sini. Ya Tuhan, untuak apo guno ambo hiduik? Anak nan dilahiakan, digadangkan dengan susah payah. Kini, inyo alah kayo, indak mangakui ambo nan buruak ko induaknyo. Ya Allah, kalau bukan inyo anak ambo, ambo kutuak inyo jadi sapu. Uni, Uni, salah mantra, Uni, nan batu tu jadi batu. Oh, iyolah, kalau baitu, ambo ulangi mantra ambo. Aku kutuak kau jadi batu!